Morning kodwa nangu ufuna ukulwa kakhona. Nangu ufuna ukulwa. Morning guys. There's one thing manje nifuna ke mhlambi ke ithethwe or mhlambi indawo exposewa. Indaba ka law enforcement. Buffalo City law enforcement not bonke but Buffalo City law enforcement makaphume ku extortion. Buffalo City law enforcement makaphume ku extortion, especially to ezilandika ababantu bamisa istand apha estratweni. You are failing us, Buffalo City law enforcement. Dice, not a dice man, a Copas. A Copas, there are area paya, I think they were called by Elinye Lady, but we're gonna expose it. Elinye Lady kona kugcwele abantu bokufika ababeke izitende zabo without permission kamasipala, and she was told, a South African was told oba yena makachithe sakhe stand. And xa ebuza uba why kukho abanye abantu bebekile kwasebekile sakhe stand, and she wants to do inwele, and that's a competition to foreigners, and she wants to do inwele and she's at school. So ukulento sifunayo uba South Africans must get us jobs, must be nendawo zisebenze ohlobo basebenza ngalo. But law enforcement I think namhlanje bebethe makaye uxolele ungaye esikolweni lamntana namhlanje, and ngenxaba kuzochitha istand sakhe. Ndithe if bachithe istand sakhe siyena yedwa, because kuthiwa kukhona containers phaya, and the only xa ebuza about those containers bathi i-containers they need oba balandike ezi containers funeka ezazi dates ziyeza, but kuqalwa ngalo ufike emva. Does it make sense? Because uthi kaloku abanye babekile now, why we understand kodwa machithwe masichithweni sihlasi sonke apha, and majority abantu baphaza i-containers zi-foreigners babeke ne-containers eziformal ke ngokubona. Yena usaqala ngolandikeni, and i-community iyamsupporta, but law enforcement individually they went there and wabaphinda baya individual endlini yakhe uba bacela chithe la container, and only to find out oba these law enforcement officers ase Buffalo City, they are getting extortion. The ababantu foreigners, they are paying them for ubeke stand, babanika intshontsho, babanika i-drinks, and they know with the South African being there abazofumana nto, and they know that land is a prime land for foreigners. That's where they go and collect. Yeah, understand, ngamaxesha abo bahambe ukoleka imali zabo, which is ilen ndithi i-extortion. I don't know abantu bacinga into enjani na, mhlawumbi bacinga into yo taxi or into enkulu le. Understand, i-extortion iqala kwezanto zincinci, ezanto manje usuyothatha i-drink and uforce umuntu nango sengekho drink, out of i-profit yakhe makasherishele wena uyi-enforcement of umthetho, uyi-enforcement of ilandika i-bylaws ase-Buffalo City. I-law enforcement ase-Buffalo City, please, and they are so biased, bayakwazi uchithela lo babashiya bonke abanye aba. You understand, bachithele umuntu othile, and we need mhlambi na kule ndaba yaba principal man apha ka-6 there are guys that were doing South African that were doing business for one apha kwezi zikolo, apha kwezi zikolo se-black and white, and it was yangenela ngokuceba kwakhona, taking on businesses abasaqalayo babasuse phaya and using abantu abathi bakwi-law enforcement karhulumente. I mean, i-property yesikolo ibiyelwe, and those people, they were not even in the property yesikolo, but outside the property yesikolo. How do we supposed to make a living? Umntu yena ufuna kubukeke le ndawo akuyo. I mean, kwa lanto yezi principle of abantu bakuthi when they are doing a business bathengiselwe ngapha kwecingo. How do you, I mean, abantu nifike o-principal bephaya bethengisa bamama bethu, abasisi bethu bokuhlala nifike bethengisa pha, and now you making so difficult, you make it so difficult as if they are doing something illegal. Funeka bathengisele ngapha kwecingo
zii-parents zenu, zii-parents zabantwana balapha ngaphakathi, zii-parents that are raising thina sade sasingaba bantu bangaka sisitya kubo. And they were formalized by ilantikeni, babengeniswa kurhulumente wocalucalulo ke wosebe, babethengisela ngaphakathi. But lo urhulumente wedemocracy ubakhuphela ngapha kwamacingo abantu abadala, abantu that are trying to make a living, abantu that are selling genuine ukutya ke for abantwana bethu. And there's never been cases about ukutya, but ukutya okuthengiswa ngabo. But as principals plus SGPs are sellouts xeshelinyani. Majority of them, they are sellouts. They will side with the principal, balibale tu bacimbe mhlambi nabo bazitishara, balibale oba they are representing communities plus parents zabantwana abapha. So we need to address le ndaba extortion oba for oba ukwazi uthengisa endaweni ethile. Before bakhutsha aba bantu bafuna bebhatele, babebhatala ke, babe prepared ubhatala, bebhatala ezo mali zabo kwezo mali ezincinci. And now that kwathiwa bangabhatali or abafuna ubhatala or abakwazi ubhatala, they were chased out of isikolo kwezinye indawo, not zonke indawo but majority yahambe lo hlobo. But now uyazifumana uba and Department of Education ndawo inowabalungiselela abantu because they will force oba bantu abamama bethu bathengisele ngapha kwecingo. Uzobona amaSomali azongena ngaphakathi, uzobona iforeigners zongena zona zithengise ngaphakathi in few years time if azobe khona, because kulula kuthi abantu abasuka outside basibanike a better treatment than abantu bethu. And ndizama ukuthi ke uBuffalo City need to, that Department of Law Enforcement, they need to train man as officers that are doing ezinto apha ezilokishini to be cautious because they are doing extortion xeshelinyani. And abobhuti bethu nosisi bethu that are working kwamasipala, they need not to victimize abantu base South Africa. And if you rule here apply, if ufuna ususa sonke qumza sisuseni sisonke, there must be no exceptions. You cannot have ilandia jonga. For instance, I'm looking at now, if you look at the apha ngakalandi ngakakhendakhe, yabona apha ngakhendakhe back wakhendakhe, those are foreigners. And we tried, I'm a business person apha kwa Ward 11, and aba bantu thina uwe yala yaba bantu, and now uyathatha baphuma abantu bethu sabagxotha ngokwethu, bagxothwa ngabantu balapha eSouth Africa including SGB. Yabona jonga, now these are foreigners sibeke icontainer, they are operating, no one is landing. But i-business forum yalapha, there were complaints about kwezasikolo ba so abantu babeka ilandika i-containers outside isikolo and abayithandi laa nto leyo. But now foreigners are doing the same thing and no one is talking anything. No one is talking anything. Ndiyayazi le case yalapha kwathu, ndiyayazi le case yalapha elandini esicileni, yathi yafika nakukansila uClaudia Stemele. uClaudia Stemele wayizisa kuthi siforum uba makuthethwe naba bantu basuse ilandikeni. And we told them, I was chairperson of a business forum, I told her that I won't be a business person and this is somebody that is starting a business. It need to be regulated, but it cannot be oba city siyabasusa abantu abaqalayo bayenza ovukuzenzele. So this thing kamasipala, this thing kalande law enforcement being used to victimize, cause now yabona foreigners yonke la ndawo kukho abantu abenza amatayara apha eBack waKhendakhe. It was a sacred place when if yayifunwa sithi sisi South Africans. But now law enforcement akayithethi noyithetha indaba yochitha lamagala. No guys, inid oba if kuthiwa makwenza umangenziweni mayibe standard, anid oba ndibe nentshontsho or ndibe nebribe efuna ndiyikhuphile for uba elami igala lihlala. And now that kukho phaya kukho ezalandikeni
kukho eza foreigners ibekile phaya ingona ubona there is one South African lapha ekhona that is ethengisa veg. There was a lady lalithengisa veg apha kule kona sayo yalasusa ano namhla wayithengisa lapha kule ikona ke ngoku and wasuswa ngulo enforcement. And now that there is Nigerians, there are Nigerians that are making amatayari pa all over that place nalapha ngasemboneni, no law enforcement oyibonayo ibonakala iyayo khona iyochitha ezanto ezo. But xa iqalwa South Africans law enforcement bakhona, once iqalwa zilandeza foreigners law enforcement akabikho. We need to standardize indlela yenziwa ngayo law enforcement Buffalo City. And nguSiviwe Mahlahla from BCM TV. If uninayo enye into othetha mhlambi ayilande yoziphendulela, you can come and talk to me. And I believe oba your officers are taking a bribe, your officers are doing extortion because they are bahamba bayokoleka pha kwaba bantu, and they cannot do to South Africans. And your officers are enforcing umthetho ngamandla to thina South Africans. If foreigners bayazoyika or bona bayazonqena or bona ziyababhatala. Enkosi.